Sesh. Keep it low and talk about my come up. Cause I've been going all every summer. Pussy wanna talk about numbers. But you manage to buy and swipe show. So bummy, ain't nobody out now that can talk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan. Selamat datang di channel Aristim Sulawesi. Yang baru bergabung, saya ucapkan terima kasih atas like dan subscribe-nya. Semoga dimudahkan segala rezekinya, beri nikmat kesehatan, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kawan. Di video kali ini saya akan membuat tutorial velg custom, velg racing, buat velg jari-jari. Yang mana ini proses awalnya seperti ini, kawan. Potong palang, kita mulai tahap pemotongannya, prosesnya sampai jadi velg custom begini. Oke, kawan, ikuti terus channel Aristim Sulawesi. Tonton selanjutnya. Mana kita awali dulu itu wajib. Ada tiga macam mata bumi yang saya pakai. Ini untuk memotong palang. Ini untuk memotong yang bagian kasar. Seperti ini. Yang kasar. Ini untuk memotong. Potong tulang tengahnya nih sampai rata. Setelah finishingnya itu kita ratakan pakai dengan gurinda amplas. Oke, kawan. Ini bekas potongannya. Ini dia di tulang tengahnya ini. Ini saya potong pakai pemotong mesin pemotong gurinda. Nanti setelah rata ini potong, mau kita pakai gurinda yang agak kasar, meratakan, ratakan ininya. Nanti selanjutnya agak rata mendekati dasar peleknya ini, baru saya pakai gurinda amplas. Ini peleknya 3 revo ring 18. Potongan palangnya ini. Yang sana yang kuning itu Vixen All 185. Ini juga masih dalam bagian, sudah di lubang, sebagian masih belum ada lubang. Ini Aristim, alamat Jalan Sukun, Kota Palu. Kita lanjut tahap meratakan dulu, kawan, meratnya. Di gurinda amplas lagi. Thank you.
Oke kawan, demikianlah proses motongan velg custom. Jadikan velg jari-jari mulai dari potong palang, kasih ratas, sampai gurinda amplas. Video selanjutnya yang di chat nanti menyusul. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Adiswi Sulawesi agar makin berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini velg customnya, ada velg bintang di custom. Ini yang 185 fiction punya, potong palang hasilnya seperti ini. Yang ini MX 160 pakai di Ninja Air velg racing, jadi velg jari-jari. Ini hasilnya setelah dipelintir. Depan belakang sama, 172 pelintir 5. Nanti ini pakai velg custom, velg racing, potong palang jadi velg jari-jari. Seperti ini hasilnya yang sudah dicat kawan. Ini velg custom, potong jari-jari. Beda itu di motor Ninja Air, konsumen dari Sulawesi Selatan, daerah Sopeng.
157 lintir 5 tromol depan Ninja. Ini tromol belakangnya pelek custom tromol Ninja di lintir 5 lilitan, 1, 2, 3, 4, 5. Jar-jar yang saya pakai ini 172 merek Wilwood. Pelek belakangnya kawan, yang pelek custom, pelek racing fiction all, lebarnya 185, potong palang diubah ke pelek jari-jari. Oke kawan, inilah hasilnya pelek custom dengan pelek jari-jari di Motor Ninja. Ini depannya sudah selesai, ukuran 172 jari-jari pelangi lintir 5, 2, 3, 4, 5. Ini seperti ini modelnya kawan. Ini pelek custom ini. Ini pelek custom juga, pelek bin, pelek racing, jadi kalau pelek jari-jari. Ikuti terus channel La Diskus Solo Electron agar makin berkembang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pelek custom 3 revo. Nah ini RS King. Yang punya datang ambil cat baru dipasang ulang jari-jari. Alhamdulillah hari ini ramai lancar. Ini RS King Honda 70 Tiger, RS King Fiction New sana RX. Ini Ninja pelek custom jajak pelintir konsumen dari Sulawesi Selatan daerah Sopeng. Alhamdulillah kawan, inilah videonya hasilnya pelek racing atau pelek bintang dijadikan pelek jari-jari. Kemudian dari proses awal pemotongan palang dicet, masang jari-jari lintir untuk motor Ninja ini yang belakangnya
velg belakangnya Vixion All, lebarnya 185/17. Sedangkan ini yang depannya velgnya Jupiter MX, lebarnya 160/17. Dipelintir ukuran yang sama 172. Dengan ini juga 172. Ini dia tampak dari tapaknya. Inilah putarannya, lumayan balance-nya. Ya, hasilnya kawan. Mantap, siap masuk dos untuk dikirim ke Sulawesi Selatan, daerah Sopeng. Semoga bermanfaat kawan. Ikuti terus channel Adi Stilo Sulawesi agar makin berkembang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.